Hello, sopite ho, masapen in viewers ho jouse nabonchauvin kajanau salam kahin peuve. Kum 20 masanga Nagaland a Thung High School muna school kana kaikhompi, kum 20 jou langa kahung kimuto hon le, ama gamu le kei jong kakipah in kathanom in, tuchan geiya ama jong aneo lai sanga jong amel jong hoi in, nahoi cheh cheh in kipapi um in, tuni nikho a hi ama jong artist minthang tah, ahekhalou behseh jong umlou ding tan, ama hi hile sister, amin chu, amin tah hile Lhingjoujam, Joujam tin kakikou jin. Hoilai mun pen a napen a, iti kum ho tam napen a chu kahet lou ta chu nahin sei thei dia? Kakipah in a, kum 20 jou a ikimuto a, nang jong Pathen in damna napeh a, kei jong damna eipeh a, tuni chulai muna program kahung na a, iga kimuto thei a, iga toukhom thei a, ihinkho achesa ho thu iga sei thei hi Pathen kathangvah e. Kana penna kho chu ahile Nagaland Khaljang kho a kana pen ahin, 90 kum a kana pen ahin na. Tu ahin, Thibung kacheng tauve. Tuchung S Khonumphai hiche program a nahung jao hi nop nasah em? Henge, nop kasah e, kei dinga ka first time ahin na, kahung na hi. Miho jong apha thei jin, eingailu thei uvin, chuteng le kamu khah lou, kahet khah lou na kho le veng ho mu ding jong kathanom in, kahet khah lou toh kahet jong kathanom e, nom kasa mama e. Kipa. Tuchung hiche program a nahung hi, kon nahin hetsah, kon nahin kou ham nahin sei thei dia? Tuchung i program uva kahung theina hi akhatna a Pathen ahin na. Anina a chu chulai program committee ho ahin, Pastor John le atohkhompi ho na. Amaho hin program a dinga hin ngailutna neitah in eihin kouvin na. Hiche a chu kei jong hiche program a kahung jao thei ahi e. Pastor John hitoh atil a chu nei kihet khah hon ahile, tuchunga boina kimuto hon ham? Oh. Pastor John hi ama jong lasa khat ahin na. Chuteng le hou lhacha khat jong ahin. Keiho hi association ho a na, CoTU artist ho a kakiminvo u ahin. Hiche a chu khatna, association khatna chu kaumkhom uva. Tahsa a jong chuteng lhagao a jong tia chu Pathen na hi kana tohkhom jiu ahin na. Tuchung hi keiho ahipon, tu masang peh a kona chu Pakai lenggam a dinga pan kana lah khom u ahin na. Hiche a chu ama jong ngailutna neitah a chulai program a dinga hi invite eihin bol ahi. Kipa. Nang hi tuhin la, hitia iga kimuto a, iga kikihou vanga hi kiphalam ta chu, kiphalam kiti le, imacha kihilou na. Bolthei neilou ho khu ipi ti naga vet nam, navet nem am ahilou le nang toh kibanga nagel thotho am? Tuni ahin, keima ngaidan in, lamkai jong mipi bia lam akai theilou ahin na. Tuni ahin Pathen lasa khat kahi mana chu, Pathen lasa lou khat, ahilou le natohna neilou khat chu kavetna nemna ding lampi um kasa pon na. Kei jeh a khat, nang jeh a kei tobang chu ahin na. Mi jouse hi, nang le nang ti ding koima umpon, iboncha kei ahi na. Ngailutna ahilou le, iboncha kei ahi, thakhat in kagel le keima gel dan in na. Ken jong nala sah ahi na. Kana ngainom dan dan chu, Henu ken nang kangai pen e, hitia chu na. Ahung kisem dan le chomkhat nei sahpeh thei. Oh, hiche lai hi, kanu hi phat sot tah dammo ahin. Hiche lai tah a chun ken jong adamna ding kabol thei chun in taona in jong pan kana la jin. Jo chan a chun lou le ai hon jong insung kigenthei vang a chun na. Hospital mun ho in akipui jin akijen jin. Hung ol jep ji ti chun tin ahung na thah kit ji ti chun aum in. Chulai tah chun chapang cha kahi nalai in. Ahin kanu damtheina ding ahin ka u hi toh an kahin ngol lhon in. Taona kamang lhon in kanu damna dingin na, fasting kanei lhon in. Chuni lha ahin ama jong nasatah in adammo in. Khohelouvin aum pha, khohelouvin aum in. Jan khovah in kaboipi uvin na. Chulai tah a chu ken jong kanu aga bei ding, ahilouleh kanu insung aga dalhah ding chu kalungthim ahin, kaga beisah le, kalungthim ahin, kanu kangai behseh jeh chun. Hia chun, henu neidalha in, kanu nang bou, kanu, henu nang bou kangai pen e na. Hichu, kakam in kahin seidoh in na. Hiche a chun athu cheng ho hung kigol tutu a, tuni a hi vahchoi la a hung kisadoh ahi. Iga kimuto a le. Keini hin tun lha hi Q&A jong hi val behseh lou kimuto jeh a kum sot tahpi kimuto da le. Microphone jong umlou tai phone maimai tia recording kahin mo bol na. Hichu kikhen a le chun, kimuto kit lou maithei mi, min khu chu dolna chunga tui vei tabang ni phet kah lou a bei thei jeh a chu. Hia chu, vajal a video kahin sem in. Chula chu chomkhat jong le in sa. Oh. Keiman kanu kangai pen e, sana le song mantam ijat in tam jongle, kanu aman atam pen e, aman kei eilungset e. Pam behseh jeng in, kei teng le athucheng jong chu agil in, imacha jong, itibang, isei bang uva chu imacha jong umlou tia chu, a-o keu jong le, ngailutna jal a eihin sahpeh jeh uvin avel vel in, ama chunga kipa thu isei uvin. Tua hi miti lang le kile ding an um ta. Oh, kalunggel dan a hi la khat le ni jong hi shooting a kibol thei le ti jong kagel in na. Chuche Pathen khut na na. Kakoi hi Pathen in pha asah ding mun a chun kium tante. Ahile kipa amen. Maban a hi album ho sem ding lunggel, itobang planning nanei em neokhat hin seipeh thei ding. Maban a hi Pathen in pha asah ahile, la recording bolsa jong ni le thum kanei in na. Shooting le khat le ni jong hi recording bol ding kanei jin. Pathen in pha asah damna eipeh a thu le la ho jong ahung nop ma ahile, la recording bol dinga kakoi ho jong kibol in tin, chuteng le shooting bol dinga kakoi ho jong kibol in tin, teng le, chu kagel ahi. Kipa. Nunga Joujam jong hin YouTube channel khat anei in, description a jong ama channel link kahin koi ding, lungset tah in. Pathen thu le la ingaisangna jal uvin nalutna tin lungset in, ama channel jong subscribe bol diuvin, viewers ho jouse ikiti uvin ahi. La hi ijat mong mong ho tobang hi alhing tadem nangma gel a hin nasahdoh ho. Kala sahdoh ahi na. 100 ho bang hi hung lhing tho tante. Tuma bana Pathen vahchoi la hinsa ding ho, ahilou le ahinsa nom ho koma hi lunggel neokhat, ahilou le amaho tilkhouna neokhat neihin neipeh thei diu ham? Kipa ume na. Inam sung uva hi lasa them, lasa thei mi hi tampi Pathen in eipeh uvin na, mi them tahtah jong ahilou le album sem lou jong na, mi tamtah ei um kit uvin. O nei tahtah nei a na, tuchan geiya inam sunga min aphatchompi thei lou lai, ahilou le mi neh thei hilou lai na. Ho a dinga kahin seinom chu ahile, igenthei man in lungneo pou te. Pathen eipeh pa talent pa hi aman tam dan hi ihetsoh kei u ahin. Hijeh chun lungneo louvin taona toh thoh in Pathen komin na. Pakai nangin neipeh talent pa hi kaveipung na dingin sum le pai nangin neipeh in tin na. Pathen koma Taona pumin pan la u tin, sum le pai jong hol u tin, Pathen kom jong taona mang leu hen na. Pathen in eiho a dinga lampi ahin gon ding ahi na. Hijeh chun lungneo lou hel in la. Kei jong Pakai in eimangchan um e ti tahsan na lentah nei pumin. Pan la jing u te ti hi kasei doh nom e. Kipa um e. Lamka a tui hai khat hai ni na kichoh thei le ta. Na. Ai kipa jal a. Thank you. Kakipah e. Chulai kho kahung lutna masapen ahin. Chuteng le, kho khat na iche a ihet mi khat ahung kha nom a chu na. Teng le, ti a kimo het het jong hilou. Chuteng le, high school life na man khom khat, iloi khat na, igol khat ga mu chu ihinkho jong anom in, nang na um kha jong hi nom chom kasah in, kakipah in tuni lha in jong, neh ding jong neihin soipeh uvin, chuteng le me jong sa tui tah jong neihin chohpeh uvin, neina honpeh kit uvin, gilkel tah a, houin hung kikhen khen a, ready a neina koipeh uva, bu oiva sena, bu neineh sah na chunga kipa thu kasei e. Kipa e. Pathen in malam in jong inchen, in tahsa lam in, lhagao lam in, Pathen in phattheina boh jing hen lang, nase nacha toh, Pakai lenggam a dinga, joh chan geiya pang, hatah a pang dingin Pakai min katem e. Kakipa e.